nangkephan, bang nangkether, bang nangkehap, Team Karbi Anglong ke kether kehap ke pherere. Rat aphan ke pherepik, tovar tiyar nangji pulote le pherepik, tiyar pinvek nangji. Neli mek jangje thethe, nanglitum pin pura lo nangkepi-an. Laso kosonsi kapachunji ma, neli nanglitum aphan nangpherepik. Sita nangkether atum aphan pherere. Nang ta ejai pulote ta jai ni nangtengji puji neli. Ahok, sita nanglitum rat atum aphan pherere neli ke. Nanglitum aphan pherere. Athe neli ke phopiklo. Phatek ta janglo. Rat ajoine phatek jangning ta jangji, hemprek ajoine thinei ta thiji, sita hemprek longvek jangji, hemprek longle ako tame development asai angdeng ta isi isi ke klembom nangji don bangli atum. Don bangli atum, non ilitum ke lap arjulo, arve arni ta chechak nangkoklo, sita non abang ke ilitum ke kekan, actress atum ta chonghong phronglo, Bijoy Lekthe ta do nani. Nalai kajui ke. Oh, la. Non ke ilitum angbong Bijoy Lekthe la lunpi lun nangkok. Bijoy Lekthe te, ili phongvet. Slogan hanglang, teram lang kadok kita ning eklai vet ilitum hang senang de ho. Pu photo ta sop ta la ari ari chirung nang de ho. Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! BJP! BJP! Long live Socheng constituency! Long live! Socheng unity, long live! Socheng arat pehai nang ma? Socheng arat pehai nang ma? Socheng arat pehai nang ma? Socheng arat asai angdeng an tame pichun nang ma? Pini kopi party lo, ladak? BJP party lo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM amen. Kene Rupsing Teron. CEM amen ko pulo nang kene? Dak local. Ha? Local. Long de. Long de pini nangli bi. Long de mane. Pini ke thela ni bi long de long de. Alam thik tau ke ni hang si join lo. Neli risomar ako Rongphung along dak isi hetana Congress amei pido laso neli District Congress a President, lasi laso neli risomar lang dak neli pait pensi kevan ako puthot neli Rongphung along dak pini BJP arat amei pi mate joining program kedeng pon laso amei along nangchetongdun long ke kopai lo, halaso ke neli hangar puta ave risomar ta, risomar lang, piso ta ne lang, lasi laso tovar ave, sita pini theklonglo black topping atovar angsil. Lasi ning arongpik, ning sampik, lahai atovar ke neli dino si kevanpilo, lapen Hamren pen, Socheng, lapen ke Humoraba atovar, Langpi aroi doi pen, don pen, laso atovar neli si kevanpilo, lasi pini dak, pini pen Rongphung along kejoin, kejoin sing ke Langhemphi along lo bang 300. Amreng pen, Socheng Pangrup pen bang 300. Congress pen, FSLCCO pen itum along nangjoin lo. Laso aphi abang Hamren town along bang 2000. Sose APHLC pen Congress CO pensi ilitum along nangjoin lo. Pini Rongphung along abang ke, dak adon abang ke, don 500 sose, lapen ke voters abang ke 1700, 1700 abang pu abang pi atum. Congress pen, APHLC pen, CO pensi Team Karbi Anglong BJP party along pini nangchepok pulo pen nelitum ta ning aklong pen dengponlo. Article 244A van thekthe pusi. Article 244A ke amendment le kevandetji ahormu kali, chingki chethan pensi ilitum MP abang Parliament along ningjedunbomlo, MLA atum ta Assembly along ningjedunbomlo, lapen ke President of India aphan ta alangli je laso bill nangponpi nangji pu private bill alangli move lo, laso ateng pensi alangli accept lo, lapen ke Congress atum kapasiksak ajoine pensi Parliament along dolongledetlo, lasi laso bill tame kachingvaiji aphan avarsai pipidetlo Congress atum. Pini rat atum aning arongpiklo nangli ladak CEM aman pen rong arlo kevang, ladak alangtum pen akemang ason kopipi. Ning arongpik athe alangtum aphan ta neli kevang cheng ke Sarsing Kro ahem. Alangli hem si neli hadak Kerang lapen daksi Mari kechokang. Halaso neli bike pensi kevang, Yamaha pen, Richard Hanse pensi kevang. Lapen aphi vangthulo neli Rongphung along ro bang throk arong si neli boha kesang. Hadak halaso bang rapet atum, Kalitang Khorsing Bey CEM, Kalitang EM Lindok Ronghang, Kalitang Sarsing Bongri atum si bang rapet, vangsi neli dak ajo boha nangdo pen aphi arni abang ke neli dak rat ameipi, dak neli ta chetong. Sir, Socheng MAC aphan EM arpum pekori pu. Ya. Socheng MAC aphan EM arpum pekori pu. Pipor pekponpo la assembly election aphi abang ke pekponpo. West Karbi Anglong Socheng Bobosi along kevang. Nangli ahin pen kopi asai dengponji keklemponji ning hang do? Dak abarat aphan ketheklong pen ajo. Kali la, ladak abang ke ilitum jasemet pet abang ke agriculture, horticulture anat me-o. Lasi pining abang sitame agriculture ahin pen sitame kove arong sitame lakh ni akove ke ronponlo. Lapen kevangji arni abang ke ladak joike pen arphek pen ne katiki aphan lapen ke lo chek katiki aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen chingki chethan ponpo lahai. Kaike amat rong asor jakong kelongverji labangso amo keklemji aphan neli sitame apor chipi pen ladak vangpo rong kadok rong rong kadok pasang. Athe ilitum jasemet pen ajat akam le klemji pu sitame ilitum kaike ma ajat longver ne. Tangka ma longverji pulo la kove anaros kadok la cheklem dam nangpo lapen jasemet pen non Modi sorkar abang ke tovar kadok esok nangvanpi lo. Ap tovar jongsi avelo pulo ante Parajang phong le jorji, kove le jorji pulo truck abhara si chodet titi. Lason lo, la mate hanso kadokave tiki pen jorji pen ta non abang ke CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, lapen Himanta Biswa Sarma, lapen Delhi along Narendra Modi kadokave itum tribal atum pachingthur nangji pusi tangka pusitame 80,000 crores labangso tangka tribal area pachingthurji aphan All India abang dengponlo. Laso ajoine si ladak education ahin sitame education jongsi avelo pulo ke lasi Eklavya High School sitame eight nos ilitum aphan nangpi-etlo, kimbomlo, lapen neli chu Tribal Affair Minister along kedo meeting kedo ahut sitame ladak tribal area abang ke constituency along si 54 constituency do. Labangso 54 constituency, 54 Eklavya High School nangpi nangji pusi neli demand pidunlo. Eklavya School abang ke pilo ma ladak ke 80% tribal student, 90% tribal student si ladak abang avar sai longponpo, lapen labangso high school abang kecheng pen up to class 12 an abang api apo sabun jangthu, pe ri kitab ajat jat a-fee ta pinangnelo. Central government pen abang si pakelang pondetlo. Lasi labangso school tame a constituency tin pale papi-etji aphan neli ta chu ta pidunlo lapen non Tribal Affairs a minister pen kopipi a scheme kadok ma an sitame Karbi Anglong Autonomous Council lapen neliphan ta lo nangpelelo, lasi laso proposal ta non Delhi 5-6 tarik along le dampo, labangso proposal ke kekong nai seme kuti suri pho a proposal abang selam e. La, la.